Pälzer Wilderer vor Gericht von Karl Räder. Drei Wilderer stehn vor Gericht. De Ferschter hot se schier erwischt, die awer hen 's Gewehr wegschmisse un sin im Dunkle ausgerisse. De Ferschter awer, trotz der Nacht, hot schwer die Fäger im Verdacht un zeigt se a em Staatsanwalt, fer dass se wären fescht verknallt. Sie stehn jetzt vor Gericht zu dritt un liegen frech, sie waren's net. Drei Flinte liegen säuberlich beschlagnahmt uf'm Richtertisch. De Richter tut se streng verheere. De Ferschter kann's net glatt beschwere, dass er die Täter hot gekennt, weil se im Wald sin durchgebrennt. Kurzum, der Richter spricht die drei, weil der Beweis fehlt, leider frei. Ihr waren's, sagt er, vorgebeugt, do devun bin ich fescht überzeugt. Marsch, scheren eich fort in alle Wind, halt, jeder nimmt noch mit sei Flint, un wie en Habicht grapscht e jeder sei Flint vun denne Missetäter. Was weiter war, is sonneklar, sie hen zu hocke kriet e Johr.